Ndingunoncedo Mrhwata, ikhaya lam liseLady Frey kuPesi. Ndisebenza noTata uMthathi. UTata uMthathi besincedisana ngokomsebenzi. UTata uMthathi ngutata olungileyo, ngutata othobekileyo, ofikekelayo kuwo wonke umntu. UTata uMthathi ebethi xa esenza into kwindawo esibekwe kuzo apha emsebenzini kwaKodeta, ebendibiza athi Mbathane, ngoku kuthiwa masenze into ethile nethile. Uba konakale into funeke ndibize uTata uMthathi. Silahlekelwe singumzo kaKodeta uTata uMthathi. uTata uMthathi ndimgqibele ngomgqibelo xa ndize kuye ndizomyaleza ipasile yase-ST. Kanti uTata uMthathi ndiyamgqibelisa. Uhambe kakuhle tata, uzusikhonzele nalapho uya khona, kodwa uzuyazi uzishiye sinenxeba elikhulu. Molweni bahlali, wonke umntu omameleyo. Ndinguphiliswa Magopeni, ndisebenza apha eSites erenkini kwi-Informal Traders. Silahlekelwe ngutata uMthathi kakhulu. Tata uMthathi bingutata ofikelelekayo, bingutata omdala, kodwa ubuthi xa unengxaki ubale kuye nguyena tata ubuqonda uba noba uyeva uba ngoku into ixakile ubuye kuye, soze ungalifumani uncedo. Noba kuthiwa banemeeting kangakanani akakwazi nje ungakuhoyi, uyaphuma emithingini eze azosabela uba ithini ingxaki yakho, athi uphuma kwemeeting uzawuphinda nihoye. Silahlekelwe kakhulu. Uhambe kakuhle tu kutshiwo Mdange, uGqatso ulufezile, usebenzile. Kuthiwa ke kwaXhosa xa umntu esebenzile uthatha igaba lakhe aphume. Then thina sijongile iimfundiso zakho sawuthatha buyeke khona. Usifundisile tata, ubungutata kuthi, ungumzali, uyinto yonke. Silahlekelwe kakhulu Igama lam ndinguNophelo. NdinguNophelo Wece, ndithengisa apha. Siyamazi kakhulu uTata uMthathi, silahlekelwe kakhulu. Kangoba njengoba besihleli naye nje, uthi noba awunamali yokutya uhambe uyocela kuye, noba awunamali yobheka ekhaya elitsha uyakwazi ukumisela iteksi akukhwelisa, athi khwela ungabhatali uphinde ubuye. Iteksi yakuthatha kuloo ndawo iphinde ibuye izokubeka ungabhatalanga. Silahlekelwe kakhulu ngotata uMthathi, yangumoya wakhe ungaphumla ngoxolo. Ndingumngqongo Mlintsundu, uNxeko ohlala phaa e-Side B ko-VE. Ndingumthengisi weentloko zeegusha. Uba uMthathi ndilahlekelwe kakhulu nguye. Undilahlekele uba uMthathi ngoba ndiyayazi ukuthi xa ndifuyele e-Side B ndizothengisa apha e-Side C erenkini, uba uMthathi soze angabi nantlungu ngam. Athenge noba intloko akazuyitya uba uMthathi, uyayithenga athengele nje abanye abantu mabatye, kuba ayifuni into yobana ndibe nento endijika nayo. Shuthi nam ndiyamkhalela ubaba uMthathi. Ndikhumbula ngenye imini wandinika iintloko zayi-6, wandinika iintloko zayi-10, wathi mandizikarabhe namanqina wazo ndithathe mna eziyi-6 andinike nje eziyi-10 ndimkarabhele ndize nazo apha erenkini zezabo. Loo nto leyo yandenza ndaba rayithi kakhulu ngoba ndandingazithenganga, ndafumana igeyini engaphaya. Seshuthi ndiyabulela ngotata, ndiyamlilela utata uMthathi, ndiyamkhalela shem ingathi ndiyambona nangondithethayo. Ube ndithanda kakhulu nam ndimthanda. Shuthi ndibuhlungu ngaye, alale ngokuthula, alale ngoxolo, amkeleke umoya wakhe kwindawo imimoya ehlala kuyo xa umntu ephumile enyameni. Amen. Ndingumama uSophazi,
ndilapha erenkini ndiyathunga. Siye sahlupheka ngokuba sishiywe nguba umthathi. Ngutata ebesihleli naye apha esigada, neento ezisixakayo siye sixelele naye asincede into ezininzi njengoba singonozitendi. So sifuna ukuthi ke ngoku nake makahambe kakuhlalale ngoxolo uba umthathi. Enkosi. Buhlungu ngosweleka katata umthathi, ngoba umtata umthathi bengumuntu ofikelelekayo, othanda into entle, othanda into eclean. Irenki ilahlekelwe ngoba ebebona nomuntu omoshayo eyijonga yonke into. Uhambe kakuhle mfo kaNgconde, uqatha ulifezile. Enkosi. Okay, igama lami ndingu-Olwethu wakwaNgwase, ndihlala apha koThihara Sideway. Uba umthathi simazi last year ngoNovember size apha no-road safety sizocela usebenzela kule ndawo. Weza utata umseza apha kutata umthathi wasamkela then wasazisa kwezinye route kwalapha phakathi. So saqala apho ke ngoku umazi utata umthathi saze usebenza apha, wahlala kuthi engumzali. Utata umthathi kuthi ebesithina singathi silahlekelwe kahle because utata umthathi ebesenzela yonke into. Kwakho into ethi siyayekiswa emsebenzini, wathi utata umthathi asizuyeka emsebenzini, uzawusilwela siba sikuphinde kungene kwathina. So utata umthathi thina besikhayela kuye yonke into eyenzeka, nangokuthiwa siphayele 4 hours uye wangenelela utata umthathi bakutheni nesophayele 4 hours. Wayena engasukaziswa kodwa thina sasize kuya apha erenki. So utata umthathi ebengumuntu oright ukuthi and ebengumzali and silahlekele, and xa kubonakala ukuthi ne-contract ethi yaphela asazi ke basapho nesithethelwe ngubani because ibingumuntu ebesithethele ezintweni ezininzi. Igama lam ndinguPhindiwe Neli, ndingumama uNtetha abandaziyo abaninzi. Ndikulala aroti kaLakhanya Emfuleni phantsi koMr Maphukati. Siwelwe ngumthi omkhulu kakhulu, sikhathazekile kangangendlela esikhathazeke ngayo. Sinqwenela into yoba sifumane omnye umthi oyokuba namasebe ofana noba umthathi, ngoba uba umthathi ebesithi xa ufika apha erenkini, ukuba ngaba unguMadlamini, ukuba ngaba unguMamtshawe, ukuba ngaba unguMadlomo, ukuba ngaba unguMarhadebe, uza kukhangelela isihlobo sakho, utata olapha phakathi kulo msebenzi sukuwo wakwaCodeta. Uya kufunela isihlobo sakho uba umthathi, akanangxaki. Okwesibini, uba ngaba sinomsebenzi singomama siyapheka, njengokuba sidla ngokwenza njalo xa sinelo theko, ebeququzela asijonge uba siyatya siyaphunga, sinayo na into yogoduka. Ebemxabisile umntu utata umthathi, ebemxabisile umntana, ebemxabisile umntu ogula ngalo mhlaba wangentla, ebemxabisile umntu ongutata nomncinci nomdala nongakanani. Abantu kusenje ndingokwaNtibane, ikhaya lam liseNgcobo eMnyolo kwilali yakwaSandi. Apha sise-ofisini enkulu kaRigi kaCodeta silungiselela ukuya kwaba umthathi olilungu oyifoma yakaCodeta, obe into yonke kule ofisi kaRigi. Bonke abantu ababenezikhalazo ngoodrayiva bethu, bonke oodrayiva abanganxibi mabhanti, bonke oodrayiva abanxiba ii-flops, ebekwelo candelo lowugada yonke into eyenzeka rongo erenkini. Kodwa ke ngosuku langomgqibelo uye wawa uba umthathi. Sibuhlungu kakhulu ke kwisapho lamaTshawe, kwisapho loNyawuza, zonke izihlobo zikaba umthathi. uCodeta phela ulila akaphezi, kodwa ndithi kuba uThixo engathathi into angashiyi into. Sinethemba kaloba ukhona oyawuphinda vele njengaye, kodwa ndiyathandabuza. Kodwa kuba uThixo ngumdali, uye uyawusinceda, ngoba naye uba umthathi sasingamazi uba umthetho wakho unesiphiwo sokunolophela abantu
Kaloku masike ndifuna ukuthi ukhodetha wonke izihlobo zalamane ngxe akuhlanga lwekehlanga thuthuzelekani zihlobo zam. Amen. Wase-Happy Valley Road silapha namhlanje singomama bakakhodetha singikhodetha ephela siyokwamkela umphanga katata Mthathe. Utata bewuthanda ewuhloniphe kakhulu umbutho wakhe ukhodetha, kungoko silapha namhlanje sisiyoqwala emhlwaneni kuba siyokwenza le nto ebeyithanda tata bathandayo abantu obaxabisileyo ohlonipha umntu noba ngongakanani na. Sibuhlungu, silahlekelwe, ifemeli ayilahlekelanga yodwa, silahlekelwe kakhulu. Enkosi.